Neupeutô keunan bak burak. Neusilak ija, bismillahirrahmanirrahim. Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung mikrop burak. 4 mètè cèn burak. Geubeudôh Jibril geujak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Nyan nyang keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak limpak. Kapeugah uroe malam, ka éh han pat, kapajoh bu han teunang. Teuingat sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn geuyue trép nyawa, han teuingat keuh, nyan keuh nyan Muhammad. Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén. Ibeudôh burak, suak, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan barô itheun, nyan eu burak Nabi. Watée hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, jai peuék watée. Ijak awak luwa, awak luwa peuék. Dam deh ipeugah, bèk that karat bang, nyang ka dua. Hana itamah aju, ipeugah lom. Bah lom ya beu, takan keudeh sampai patah pelak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, han itheun. Ka geubeudôh ék teuh. Watée neuék, Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ata makna burak, barkun kilat. Arti kilat kan cepat ni. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon uyueb. Watée neukalon uyueb, neukalon teuk saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupôi-seupôi. Bak kayée jih rimbun-rimbun boh kayée seugar-seugar. Alheuh nyan neu-eu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutop lé Jibril, "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, deuh." Syah, itreun burak. Watée jitreun burak, Nabi geuyue seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu Muhammad." Oh, alhamdulillah Jibril atas informasinya. Mana ureuëng tanyong teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi teungoh geujak cok seumayang, nyan ka geuseumayang lagée. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kon masa Islam awai kana. Bak Nabi Allah Adam pun kana peurintah seumayang. Contoh jih, Nabi Sulaiman seumayang asa mantong-mantong, hana meugreb, hana luhu, hana suboh. Nabi Daud luhu mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watée ka lheueh geucok ata nyang limong watée nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, ka na nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hana sujih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureuëng peugah-peugah syariat. Jinoe kon syariat nikheun aliran. Ka na aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, kan? Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watée trok watée seumayang nyoe meusti leuho, ka trok watée leuho. Ingat mantong, pet mata, seumayang leuho. Ka, seuleusai. Ka lheueh. Jadi, dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan, hening cipta. Asai pet mata kalon uyueb ka beureh. Puih ho. Jadi nyan, nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok jameun leuho, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, buka. Nabi nyoe beurangkat. Watée beurangkat lom, neuseutôt lom bak saboh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watée neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan tanyoe?" "Hana," si Jibril. "Nyan Muhammad, tanyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée neubeurangkat lom trok bak saboh teumpat neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, saat nyoe na tateupat nyan?" "Hana cit, Jibril." "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam perjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh keupada umat. Antara laén, Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang sering, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diuwak. Hantu jadi diuwak. Ibarat, oh, dikurangi. Dikurangi. Ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté roh nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mencret. Ubé na titel na bak jih, seumayang luho tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luho, bismillahirrahmanirrahim, ubé raya musu. Padahai seumayang luho ka hana musu raya. Nyan keuh titel saboh geurandut Muhammad, saboh hana jikeubuet." Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, geukoh, geukoh rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue, geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue, geukoh rak noe, rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Si contoh lôn peugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudako, nyang dudoe teubiet BI, ka na BI, Bireuen Ekspres. Ti ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Alèh nyan pula padé barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen, ekspres. Tameukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Hana pike lé. Teuntèe nyang bagang that na aneuk miet, ekspres bu. Di ureueng meukawen lawét nyoe pih saban lagèe ureueng sôk bajèe lagèe tabloe pakaian. Ureueng bloe sipatu geujak bak toko geutanyoe, "Sipatu nyan padum, Bang?" "Sipatu hana meuteuntèe pih lom, ci deuh leumbôi pah, bloe ju sipatu, geucok ju sipatu, péng gohlom geubayeue, aki ka u dalam." Peubuet aki u dalam hita bayeue gohlom. Peugah teuk guru, "Bang, contoh lah, sipatu gohlom teumangso. Bayeue hana, peugah hana cocok." Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuem saboh dudoe peugah hana paih, hana cocok. Upa na cocok maka u dalam. Teuka teubiet u luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang keuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureueng nyan koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeujaweueb lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bi sedekah, sadaqatun jariyatun, sedekah jariah. Makna jariah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat. Teungoh neubeurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureueng tuha cukôp brat tuha. Nyoe basa Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok. Ureueng tuha nyan geusok pakaian dikhan badan. Pakaian geucukôp indah, tapi ureueng cukôp brat tuha. Geutanyong lé Jibril, kheun Nabi, "Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukôp lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureueng inong nyan, itulah hiasan dunia. Di dunia nyoe seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 tari laju, ureueng tuwoe keupada umu donya nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureueng ngon donya, uroe jih kon lalée ureueng ngon radio. Dudoe teubiet tip, ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureueng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureueng ngon parabola. Iteubiet Indo Fashion, lalée ureuëng ngon Indo Fashion. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureuëng bloe Astro. Alheuh nyan ka na DVD, ka lalée ureuëng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureuëng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureuëng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Ya, sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP dum na jujur HP, teutelepon gob, meunyoe han sép leumbôi, musoh ju lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kan beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyalah neupeugah bahasa Aceh, beda negara nyoe leumbôi salah, nyan peurintah lom. Ya. Alheuh nyan tiga geuh teutelepon gob, dipeugah lom lam HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureuëng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alheuh nyan teuka HP lom tiga geuh, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok sui. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagée nyan, sunggoh ureuëng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagée nyan. Watée seumayang sidroe ureuëng, malaikat geudong di sampéng, geubli watée. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukée lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukée lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 goe geuulang. Geuulang ka 100 goe, rupanya 100 goe geuulang. Mantong salah, ai teubiet roh. Tudong habéh geupike, geumat bak punyueng lé malaikat geutarek. "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk," ulang. Nyan keuh barô. Ban beungoh, Pak Camat trok rumoh Teungku Imum. Geuchik trok rumoh Teungku Imum. Wakil Bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok wakil bupati. Pai wakil bupati bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, wakil bupati, ya, peue na pakat, Pak?" "Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn meunoe suboh, ipeugah nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Nyan peue salah? Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di wakil bupati 10 juta, meunyoe droe geuh cit 20 juta lagée. Alheuh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuchik gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugét pamflet bak sablon, jituléh beugét, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik, dan menerima servis sembahyang. Buka. Buat kai plueng ka HP dengan dah belah Isra Mi'raj. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Ata lé tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu ureueng inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureueng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureueng kheun meunoe kheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salihah, pih cukôp that. Geupeugah kitab, meunyoe talop kitab I'anatut Talibin, bak lapék phon ka meurumpok, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong nyang saleh lagée tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Pat tamita nyang meu-ak-ak itam hana lé. Teukeudi na ak-ak payah tacék seumprot. Meunyoe ka tacék seumprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumeung. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureuëng hôi siblah raunun, "Muhammad, singgah dulu!" Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureuëng hôi siblah rawi, "Muhammad, mampir dulu!" Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, tadi rasa-rasanya ada panggilan sebelah kanan dan ada yang memanggil sebelah kiri, tapi saya tidak melihat. Lôn hana lôn peureumeun dan hana lôn kalon. Soe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, panggilan sebelah kanan adalah Yahudi, sedangkan yang sebelah kiri adalah Nasrani. Bila gata takalon uneuen, umat gata jeuet keu Yahudi. Bila takalon wie, umat gata jeuet keu Nasrani. Tapi untunglah Muhammad, anda tidak melihatnya. Hana roh takalon uneuen, hana roh takalon wie, maka selamatlah umat anda." "Oh, terima kasih Jibril." Geubeudôh Nabi, geubeurangkat lom. Watée neubeurangkat nyan, rupanya Nabi karab trok bak Masjidil Aqsa, neukalon u likot. Watée neupaleng u likot lé Nabi, neukalon seugeurombolan nyang teungoh iba apui. Cukôp raya apui. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, siapa itu?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu afrit." Peubuet jih, "Nyan neuk teuk gata, Muhammad." "Pakri, Jibril?" "Hana peue yo teuh, Muhammad, akan lôn peurunoe saboh doa, Muhammad." Geupeurunoe teuh doa, "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Óh lheueh geukheun doa nyan, blum, disambôi afrit. Jeuet keu abée. Nyan kan, neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh afrit nyan nyang tukang peukaru umat gata. Leubeh-leubeh watée neuk seumayang. Nyang keujeuet watée neuk seumayang macam peukaru teuh. Tapét mata taseumayang, Allahu Akbar, tapét mata teuingat teungkon-kon singoh di Bireuen, di teumpat preh. Man tuwoe ku SMS pulan meunoe. Oh, man pulan. Tapét mata macam deuh. Taseumayang ramé-ramé, tableuet mata, Allahu Akbar. Enteuk taneuk sujud, ka takalon punggong gob. That raya punggong. Nyang ubé nan punggong, ilôn kolor, lôn bri padum itu. Lam seumayang, teubayang beukolor gob. Allahu Akbar. Paih sujud, taeu tapak agi gob, that ancu tapak. Nyan pasti awak tonon. Dan puas salah. Ladôm seumayang geutanyoe ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue geujak seutôt ban saboh nyan hana geuteumeung-teumeung. Uroe karab abéh meugreb, ikheun lé aneuk mak neujak seumayang. "Oh, seumayang teuma taloe takue gadôh nyan geulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan geulamé nyan lom-lom geutaliek lé yah." Neujak seumayang keudeh mak, eunteuk lôn seumayang, lôn taseutôt dua-dua. Geubeudôh geujak seumayang, Allahu Akbar. Alèh ku bak bajèe kutang bak balang nyoe. Lam seumayang jih. Ladôm geuseumayang geudong bak jeunela. Allahu Akbar. Mata keudeh u jalan. Ibeudôh honda bom, ipok aneuk miet saboh. Meukaru tu ureueng, geukarab geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon teuleukom geuplueng bak jalan. Trok keudeh ureueng ka cerita-cerita, geututup nyan. Oh, ka meunan cerita. Nyang beutôi, honda nyoe ka irém tang nyoe. Aneuk nyoe mata keudeh. Iplueng laju, alèh ikalon ngon ni. Rupanya reubah keunoe, i honda nyoe pih hana ituho balek lé. Reubah meugintan teuk, si agam nyoe cukôp brat irém. Watèe irém beuputa-puta, nyoe keunoe bak sagoe lueng. Inong jeulaih aku lam deungoe seumayang. Teungoh geuseumayang, jeulaih geukalon. Kiban cara geuseumayang. Nyang keujeuet seumayang geutanyoe, nyang paih geutanyoe jeuet keu wartawan. Habéh bina beurita di depan. Ka, nyang keujeuet nyoe keu afrit nyoe Muhammad tukang peukaru umat gata watèe keuneuk seumayang. Maka, neubeudôh Nabi neutamong dalam Masjidil Aqsa. Lheueh neutamong Nabi, ubé na para malaikat nyang na lam Masjidil Aqsa nyan neubeudôh mandum neuhormati Nabi geutanyoe. Neuseumayang dan diikuti oleh para malaikat. Óh lheueh neuseumayang, Nabi geuseudiakan ié lhèe boh glah lé Jibril. Ié putéh, ié arak, dan ié susu. Muhammad, karena gata cukup jauh perjalanan, silakan tajieb ié, Muhammad. Nabi tanpa memilih-milih, tapi apa yang dipilih itulah yang terpilih. Hom geuteugom susu lé Nabi, blak geujieb. Hana habéh geujieb, geukeubah seperempat lam glah, bom geupeuduek lom. Geukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah ya Muhammad. Suci, suci ya Muhammad." Ada apa, Jibril? Anda sedang dites oleh Allah, tapi lulus dalam ujian. Geutanyong lé Nabi, "Peue ata, Jibril?" "Muhammad, nyoe ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh nyoe, umat gata akan karam sebagaimana karam umat Nabi Nuh." Adak meuroh geujieb ié putéh Nabi, baroesa tsunami, baroesa meusaboh hai keubah. Teuma saboh teuk, Jibril? Nyang saboh teuk ié arak, Muhammad. Meunyoe gata roh tajieb ié arak, Muhammad, umat gata lam donya mandum teler. Dub hana geujieb Nabi, that ramé ka ureuëng teler. Mungken nyoe peungaroh glah toto. Ié wak. Tapi Muhammad, nyang tajieb lé gata susu. Susu nyan leumak-leumak mamèh. Nyang keujeuet umat gata leumak-leumak mamèh ureuëng. Nyang keujeuet umat Muhammad nyang malém hana ubat, nyang bangsat pih leumboi sa. Hana teu'ong peugah. Tapi Muhammad sayang. Pakon sayang, Jibril? Gata hana abéh tajieb ié susu nyan takeubah bak punggong glah. Nyang keujeuet umat gata hana abéh tamong syeuruga. Geuteugom lom lé Nabi keuneuk jieb sigoe teuk, "Oho Muhammad, han jeuet lé." Uma nyoe keuteulah that-that Nabi. Nyang keujeuet umat Muhammad hana abéh tamong syeuruga. Le tinggai lam nuraka. Meunurot hi di malam nyoe cit ramé tinggai. Ka ramé tamong, ramé tinggai. Adak meuramé tamong cit alhamdulillah. Ka keuh? Nyang hinan meuri teulah dalam peurjalanan Nabi nyan meuhi teulah geuh. Geubeudôh Nabi geuteubiet u luwa. Watée geuteubiet u luwa masjid, geucok lé Jibril geupeuék ateueh sineuk aneuëk batée. Geupeudong ateueh aneuëk batée nyan. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie. Burak ka geuikat idéh. Watée neudong ateueh aneuëk batée nyan, brum rot reunyeun. Saboh reunyeun beunama Sulam Jannah, tangga syeuruga. Aneuëk reunyeun nyan geupeugah dari meuh, intan, zamrud, mutiara nyang cukup indah geupeugah lé Allah. Keupeue tujoh na aneuëk reunyeun? Meulambangkan langét tujoh lapéh. Neugilha lé Nabi bak aneuëk reunyeun nyang peurtama. Watée neugilha bak aneuëk reunyeun peurtama, sab jibeuet cukup ceupat lagée taék lift keudéh, keudéh bak langét nyang keuphon. Seudangkan langét-langét malam nyan mandum geujaga keutat lé malaikat supaya tidak ada syaitan iblis yang bisa tembus ke langit. Jagalah, sabab ureuëng rayeuk lewat. Itanyoe neueu teuh neujak presiden, dua uroe teuh neujak presiden, teuntra ka peunoh lam gampông. Jaga mandum keupeue supaya jangan ada teroris. Peuduek-peuduek bom teuh. Rupanya langét geujaga keutat. Geutok-tok pintoe lé malaikat Jibril karena langét geujaga lé malaikat. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe nyan geubuka pintoe, brat geubuka pintoe. Sab geubuka pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Nabi geuék sab, geuék ateueh bak langét nyang peurtama. Watée geugilha bak langét nyang keuphon, Jibril geukalon u yup. Watée neukalon u yup lé Jibril, geukalon aneuëk batée bak geugilha lé Nabi jiék u ateueh. Geutanyong bak aneuëk batée lé Jibril, "Aneuëk batée, ho neujak?" Ijaweueb lé aneuëk batée, "Isra Mi'raj." Hana muho Isra Mi'raj. Treun. Han. Treun. Han. Treun laju. Han. Treun. Ha. Ukeue lé Jibril, kreueh keu lé ka? Ijaweueb lé aneuëk batée, "Adak meuleumiek cit dimphan." Sebab kreueh keu aneuëk batée. Ha, ho kamoe jak? Ijaweueb lé aneuëk batée, "Kamoe seutôt Muhammad." Keupeue ka seutôt Muhammad? "Jibril, malam nyoe lôn ka lheueh jigilha lé gaki nyang paleng mulia lam donya. Hana gaki laén nyang leubeh mulia daripada gaki Muhammad. Nyang keujeuet adak jeuet lôn meusapat ngon Muhammad. Tapi meunyoe roh kutreun jigilha lé gaki ureuëng laén, kutakot ulôn sapat ngon ureuëng nyan. Meunyoe sapat ngon ureuëng nyan, ka meuteuntée lam nuraka. Tapi meunyoe ngon Muhammad, ka meuteuntée lam syeuruga." Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mai kah ya keu nuraka?" "Bék ya teuh." Hana ka eu ayat Allah lam Quran? "Fattaqun narallati waquduhan nasu wal hijarah." Fattaqun narallati. Takut olehmu akan neraka. waquduhan nas wal hijarah, nyang asoe nuraka nyan manusia ngon aneuk batée. Geucok aneuk batée lé Allah geupeuleueb lam nuraka, geupeudeb aneuk batée ngon teuk manusia. Nyan keuh meunyoe lôn pih gila lé ureueng laén, kutakot geuteuk lôn ngon teuk, geupeuhu lôn ngon teuk jih. Ni lôn han Jibril. Geukheun lé Jibril, "Meunyoe han ka keuh, nyang pokok kah, kah watèe jeuet." Itu lé batée, "Meunyoe watèe jeuet, u yup han kutem treun. Meunyoe hana ka keuh inan ju tinggai." Meutinggai teuk bak langèe geuphon. Aneuk batée nyan tinggai bak langèe geu, meunyoe na reuncana kalon, neukoh puri-puri neuék ju neueu, bèk peukalon. Sehingga bak langèe nyang geuphon nyan, Nabi neukalon sidroe ureueng cukôp raya. Di sampéng ureueng raya nyan siblah rot uneuen na seukeulompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Mereka yang mukanya putih bersih bersinar, mereka itu yang kena rahmat Allah. Sedangkan siblah rot wie ureueng nyang raya nyan, ada sekelompok manusia, alladzina abyaddat wujuhuhum fa fi laknatillah. Mereka yang mukanya hitam pekat, mereka yang keunong laknat Allah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah manusia produk pertama Allah yang tanpa ibu dan tanpa ayah, dialah Nabiullah Adam alaihissalam." Oh, nèk lôn lagoe. Geujak meureumpok ngon Nabi Allah Adam. Geukheun lé Nabi Adam, "Oh, Muhammad cucoe lôn ka troh talangkah keunoe." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah Adam, soe siblah rot uneuen muka putéh gleh tari-tari nyan? Seudangkan droe-droeneuh taneukalon keunan droe-droeneuh teuseunyum." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Nyang putéh gleh muka nyoe beusinar-sinar, nyoe Muhammad aneuk cucoe lôn nyang keunong jiseumayang sabe muka. Nyang keujeuet muka awak nyang gleh-gleh. Awak seumbah-seumbah Allah Taala, nyoe awak taat kepada Allah. Man siblah rot wie nyan muka itam-itam that lagoe, nyan taneueu keunan droe-droeneuh kron muka. Muhammad nyan jeuet that kucerita bak kah, awak nyan meuseujid hana dipat, meulasah hana didoho. Alèh nyan nyang itam muka nyang hi lagèe bui nyan awak pajoh korupsi Muhammad. Nyang hi asèe nyan awak pajoh breueh pitrang, padé-padé jakeuet. Beras raskin geubagi kureueng gasien, awak nyan pih takan nyan jih. Ha, han jeuet that kucerita Muhammad, ka éh ju beudé. Beudé-beudé hana paih mandum lagoe nyan. Geulakèe idin lé Nabi Muhammad, geuék bak langèt keudua. Bak langèt keudua meureumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, siapa itu?" Geujaweueb Muhammad, "Itu Nabi Isa, anak Siti Maryam. Nyan pih manusia nyang lahé tanpa ayah." Nabi Isa, ayah geuh hana, tapi lahé. Siti Maryam selalu dalam beribadah kepada Allah, hana pre-pre geuibadat. Bak siuroe neupeugah lé Allah, "Jibril, tabeudôh Jibril tajak keudeh bak Siti Maryam, tajak jok aneuk saboh, bèk sidroe." Geupeurunoe lé Allah Taala meunoe cara. Geubeudôh Jibril geutamong lam kama Siti Maryam. Siti Maryam meu-ureueng han tao kalon. Geulalée geugeutôb-tôb droe geuibadat sabe. Watée geutamong Jibril geupeuhi droe geuh lagée sidroe aneuk muda ganteng. Ban geutulak pintoe lé Siti Maryam lam kama, geukalon teuk aneuk muda cukup ganteng, hantom geuh dub na lagak ureueng. Meugeukriet lé Siti Maryam cukup raya. Au! Au! Teubiet! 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 Keunoe lam kama lôn, teubiet! Geukheun lé malaikat, "Oh, oh, oh, ilah, oh, ilah, lôn malaikat." Ah, malaikat. Meugudong-gudong maté até kau. Peubuet keunoe. Maryam, amanah Allah geuyue jok aneuk keu gata saboh. Geujaweueb Siti Maryam, "Mak, ék na aneuk teuh meulakoe teuh tan. Ilôn bèk ai mat lé ureueng agam meukalon ku han. Hantom meukalon ku." Ah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah kuasa di atas segala-galanya. Geubeudôh malaikat Jibril geupruh. Geupruh ban saboh tuboh, geugusuk bak pruet. Mumé Siti Maryam lahé Nabi Isa. Neukalon Siti Maryam, teutamong aneuk muda ganteng, yub teubiet. Nyoe ureueng inong lawét nyoe, bai tulak pintoe, bai aneuk muda ganteng. Au! Keunoe! Keunoe! Ka keudeh keunoe wéh. Barô iputoe aneuk agam, "Ah, ka bansa. Meuiman ilong ka bansa." Alèh nyan ka keujadian, peugah bak koran bak wartawan, "Waktu itu saya sudah coba meronta, namun apalah daya, saya kan seorang wanita tiada berdaya, waktu itu saya pasrah." Alah, hai piye. Nyang nampak tacok, tapeuduek bak aspal, tagiléng ngon moto giléng, tadék butô, tacroh beu keuripet sinan nyan. Kan tidak berdaya, meuseupue, geulai makan. Siti Maryam lahé aneuk geuh hana lakoe geubri lé Allah. Nyang keujeuet lawét nyoe ka ramé hai ureueng inong tiru-tiru lagèe Siti Maryam. Teutanyong nyan aneuk droeneuh, "Nyan, ayah ya?" "Hana ayah." "Ka meuninggai?" "Kon." "Ka meucre?" "Kon." "Ma kiban cit?" "Aja Siti Maryam cit." Nampak tamita aneuk Maryam sinoe tajulok leumbong, ya, asli aneuk Maryam. Bukan. Geubeudôh Nabi geulakèe idin, geuék bak langèt keu lhèe. Di langit yang ketiga itu Nabi juga melihat seorang yang cukup cantik. Soe? Nabi Yusuf. Rupa di Nabi Yusuf, cahya rupa neuh sang buleuen purnama. Sibarangkasoe nyang pandang teusini bak badan keubiet han dirasa. Cukup ganteng Nabi Yusuf. Na ureueng tanyong ngon Nabi Muhammad soe lagak, Teungku? Oh, lagak that Nabi Muhammad lah. Sebab watèe geupeugah cantik lé Allah Taala, cantik kan 100%. Peue nyang geupeugah lé Allah bandum 100%. Anzala fil ard juz'an wahidan. Geupeutrön u donya saboh juzuk. Tis'un wa tis'ina min indillah. 99 tinggai bak Allah. Trok bak cantik geupeugah lagèe nyan lé Allah. Geupeugah cantik 100%. Geucok cantik nyan geuplah dua lé Allah. Geucok 50% geupeuduek bak Nabi Muhammad. Berarti siteungoh ju Nabi Muhammad sidroe geucantik. Leubeh 50%. 50% nyan geucok geuplah lé Allah Taala dua. Geucok 25% geujok keu Nabi Yusuf. Berarti 25% lah leubeh tinggi Nabi Muhammad cantik daripada Nabi Yusuf. Alheuh nyan nyang 25% leubeh daripada Nabi Yusuf, geupancu-ancu cantik nyan geupreuek lé Allah Taala keunong keu manusia. Meutateugon-teugon di donya beu-beu sapo? Icok lé Yusniar beu. Icok lé Nike Ardila beu. Icok lé Itje Trisnawati beu. Iteugom lé Inul beu. Irungkhom lé Ceurapai beu. Itimang lé Beurua beu. Beu, beu sapo? Alheuh nyan cantik nyan hana sempurna. Hana sempurna. Ladôm keunong cantik watèe geupreuek nyan keunong bak mata. Watèe taeu mata cukup sayu berkaca-kaca, watèe taeu mata galak, watèe taeu abah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Watèe ikhém punyueng, trok keunoe punyueng abah. Meunyan-nyan, watèe taeu babah tari, watèe taeu bibi peulom keunong gincu, watèe taeu babah la ilaha illallah, hana meumohon teuingat, watèe taeu mata sinoe-noe peusantai dua batri. Meunyan-nyan paih muka, muka cukup lagak, watèe takalon wajah cukup indah, watèe taeu badan, innalillah. Ikob laén langsing, ijih langsung peusagoe timang. Watèe tadong likot jih, rayu geutik, taneuh han tuboh geuh. Meunan-meunan lah meureupah-reupah muka. Sehingga kecantikan Yusuf membuat tergila-gila Siti Zulaikha. Dubna pungo Siti Zulaikha cukup brat pungo, sampai teuh tuha geuh mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Ka tuha geuh, sampai ka tuha mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Sampai dudoe meukawen ngon Nabi Yusuf. Meunyoe tapike keubiet-keubiet Nabi Yusuf singoh ureueng tuha meukawen. Sabab pakon? Nabi Yusuf nyang peulara kan Siti Zulaikha. Pernah geupeulara lé Zulaikha, nyan mulai manyak geupeulara. Sehingga geukalon lé Siti Zulaikha, maken uroe Yusuf maken cantik, maken uroe maken cantik, rayeuk laju-laju, tari laju-laju, rayeuk laju-laju, tari laju-laju. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe watèe ubit lahé 4 kilo seungoh. Alheuh nyan watèe ijak sikula TK meutamah lagak, ijak SD meutamah lagak, ijak SMA, innalillah, cit ka hi tronton. Meunyan-nyan ubit hana takalon, teuh rayeuk ka lagak. Meunyan-nyan teuh ubit tari, teuh rayeuk ka hana lagak. Tapi Nabi Yusuf kan maken uroe maken lagak. Sehingga teugila-gila meupungo teuh Siti Zulaikha, gobnyan tukang peulara hai pungo. Gobnyan cukôp tuha ka. Dubna tuha Siti Zulaikha. Sehingga bak cinta geuh keu Yusuf, han ék geupike uroe malam teuingat geuh keu Yusuf, ôk nyang na bak ulèe luroh. Luroh ôk, ôk nyang cukup indah, ôk geuh itam panyang leubat, abéh luroh ôk botak Siti Zulaikha. Geuklik tiep malam uroe malam teuingat geuh keu Yusuf, "Pakon, pakon Yusuf hana teurimong cinta lôn?" Bak geuklik-klik abéh ie mata, teubiet darah lam mata. Watèe teubiet darah, tho darah, buta mata. Sampai ka tuha ka bungkôk geuh. Gobnyan bungkôk, mata buta, ulèe botak, han ngeuri nyoe. Ngeuri lah. Ngeuri teuh. Tapi mantong cinta geuh keupada Yusuf. Yusuf telah menjadi seorang pemuda yang cukup tampan dan ganteng, disenangi oleh semua gadis-gadis. Jangankan aneuk gadis, ureueng tuha galak keu Nabi Yusuf. Bak saboh uroe Nabi Yusuf ka jeuet keu raja, geujak lam gampông, geujak rawon rata gampông. Zulaikha bak simalam geutamong Islam malam Jumat. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, permintaanku dalam Islam, ya Allah, neubi ya Allah cintaku diterima oleh Yusuf. Beuitueng cinta lôn lé Yusuf, sudah lama aku bertepuk sebelah tangan, ya Allah. Cintaku tak pernah terbalas olehnya, ya Allah. Capek sudah, ya Allah. Entah berapa biji habis HP-ku, SMS-ku tak pernah dibalas oleh Yusuf. Rupanya ka hék, ya Allah, itu satu permintaanku, lôn beuitueng lé Yusuf. Yang kedua, ya Allah, kembalikanlah, ya Allah, neupuwoe lôn beulagée sot ku lom, beutari ku lagée yoh muda ku, ya Allah." Geuhnyan ka tuha. Geulakée beumuda lom. "Laita syababa ya'udu yauman." Mengharap muda kembali yang muda pada suatu hari itu kan tidak mungkin. Tidak mungkin masa yang sudah lewat akan kembali kepada masa lagée thot lom. Rupanya bak saboh uroe geuteubiet. Nabi Yusuf geujak bak rauh. Zulaikha geuteubiet, tungkat bak jaroe, gobnyan bungkôk, ulée botak, mata buta. Geuteubiet keuluduk, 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 keuluduk. Lewat Nabi Yusuf, geukalon han deuh lé, geudeungoe su sagai geutanda kareuna ureueng geupeulara. Watée lewat Nabi Yusuf geukheun lé Siti Zulaikha, "Sombong." Watée na ureueng kheun sombong, ka lewat hari keudeh. Geukheun lé Nabi Yusuf dak bahasa nyoe bak supir, "Supir, adrek. Na ureueng kheun sombong lam lorong." Ya trek lé supir, sab ya trek. Sehingga geukheun lé Nabi Yusuf, "Siapa? Man anti? Siapa anda?" Geujaweueb lé Zulaikha, "Tak kenal lah." Hana katuri lé, ureueng peulara keuh hana katuri lé. "Anti Zulaikha? Engkau Zulaikha?" "Naam, benar Yusuf, akulah Zulaikha." "Oh, ada apa Zulaikha? Hari ini apa permintaanmu Zulaikha? Karena kau telah menjaga diriku, telah mendidik kakak peulara lôn, jinoe peue ata uroe nyoe kalakée Zulaikha?" Ada bahasa geutanyoe, aki Kijang Innova, Avanza, Escudo, silakan peugah laju, tinggai jak cok bak kafela. Dijawab lé Zulaikha, "Yusuf, apapun yang kau tawarkan tak pernah menggiurkan hatiku. Semua tak pernah kubayangkan. Aku tidak mau, Yusuf. Hana peureulée lôn. Ubé nyang gata peugah, andai kata hari ini, Yusuf, kau ingin memberikan dunia kepadaku, tidak kuperlukan. Hanya satu yang kuinginkan, Yusuf." "Apa, Zulaikha?" "Cintaku kau balas, Yusuf. Ka hék kupéh, sampai sudah jaroe hana masuk. Jabatlah tanganku, terimalah cintaku, jadikan aku sebagai permaisurimu." Ban geudeungoe lagée nyan, geukeuling Nabi Yusuf. "Supir, iga limong gata." Ureueng tuha, mata buta, ulée botak. Tapeugah keu dara barô. Kon jih meuninggai, tanyoe habéh umu. Beurangkat supir. Ibeurangkat supir, trok sikarat, geuteutôp lé Jibril. "Yusuf, balik." "Ada apa, Jibril?" "Terima cinta Zulaikha." "Jibril, bèk ngon nyan, hanjeuet, hanjeuet ngon nyan cit. Meunyoe ngon nyan ka meuramah teuh. Meuramah teuh lé Jibril. Bimbing meuramah. Bungkôk lagée kiwi. Ulée botak, beureuséh geutanyoe nyan jrat. Mata buta lom, Allah, puhi Jibril." "Yusuf! Amanah Allah, balik." Supir, atrek. Bèk tajam that lé. Ka meuramah. Hai. Min haitsu la yahtasib. Rupanya teupeugah lé Allah, doa Zulaikha malam Jumat terkabulkan. Sab geuatrek Nabi Yusuf, meunan geuatrek Nabi Yusuf, umur Zulaikha pun meuatrek bak thot. Umu nyang cukôp tuha meuatrek bak 17 thon. Ôk jitimoh leubat, mata berkaca-kaca, kulét putéh kuneng, cukôp tari meugeutam barang. Nyan, teupeugah lé Allah, na hayeue buet Allah. Bak thot meugisa, meuwoe lagée thot meukawen ngon Nabi Yusuf. Nyan, tapike cara lahé kah mungken meukawen ngon ureueng nyang tuha. Tapi nyan ban teupeugah lé Allah. Itu di langit yang ketiga, meurumpok ngon Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi geutakée idin geuék bak langét keupeuet, meurumpok Nabi Idris. Geuék ju bak langét keulimong, Nabi Idris ureuëng nyang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu matematik, Nabi Idris. Geubeudôh geuék bak langét nyang keulimong meurumpok Nabi Musa. Nabi Musa orang yang menenggelamkan Fir'aun laknatillah di Lautan Merah. Geubeudôh geuék ju bak langét keunam, meurumpok ajmain dum para nabi-nabi nyang ka na hinan. Geubeudôh geuék bak langét nyang keutujoh, di sana di langit yang ketujuh, meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Juga hinan teuduek sidroe makhluk Allah nyang cukup raya. Ubit raya makhluk Allah nyan. Geukalon lé Nabi Muhammad ateueh makhluk nyan, watée geu teuduek ateueh kurusi, ban geu leumoh Nabi, sang-sang ubena bulée nyang reubah mandum, urat-urat terasa putus, tuleueng-tuleueng sang-sang meukan-kan putôh. Nabi leumoh, geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, dialah yang merampok anak-anak dari tangan ibunya." Jih keuh tukang rampok lakoe bak peurumoh gob. Jih keuh tukang cok peurumoh gob bak lakoe gob. Jih keuh nyang peupisah saudara ngon saudara. Dialah yang merampas kenikmatan dunia pada pemiliknya. Dia adalah malaikat maut. Ah, patôt keu leumoh takalon jih. Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut leumoh. Meunyoe tanyoe ta-eu malaikat maut, maté. Geubeudôh Nabi geujak bak malaikat maut, geujak meurumpok, geubi saleuem, "Assalamualaika ya malaikat maut." Malaikat maut hana geutôt. Meugeupeurumeun tan, meugeuseunyum hai. Geu-eu lé Jibril, geubeudôh Jibril geujak geucukéh malaikat maut. Ngon. Ngon. Malaikat Jibril kheun, tanyoe padahai jeuet kheun maté. Ada nyawa-nyawa. Ngon. Ada apa, Jibril? Pakon hana geutôt saleuem? Adak basa geutanyoe geujaweueb lé malaikat maut, "Emangnya dia siapa? Peue nyang ka hebat that jih? Peue nyang ka hebat that jih? Hana peureulée sôk-sôk saleuem." Ah, nyan keuh jih Muhammad. Yang Allah janjikan, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dan bukan karena jih, jangankan bintang, buleuen, mata uroe, syurga, nuraka, Mekah dan, Mekah bukan di mana? Apa ya itu? Oh, nyan Muhammad. Waalaikumsalam ya Muhammad. Heh, geuseunyum malaikat maut. Geuseunyum sagai keu Muhammad. Seumu jeuet geuh nyang keu nyan teuka geuseunyum. Geutanyoe hana pun ada bukém, nunggu citré bukém teuka habéh. Ka keuh? Dudoe sampéng nyan na sibak bak kayée, Sidratul Muntaha. Nyang bak kayée nyan pih leubeh raya daripada dunia nyoe. Hinan juga na saboh masjid, yaitu Masjid Baitul Ma'mur. Andai kata na sidroe ureuëng geudong bak masjid nyan, geucok aneuk batée sineuk, geutik, sab geutik. Andai kata geubuka di langét di Tuhan, sungguh rhot aneuk batée nyan timang ateueh Ka'bah Baitullah. Rupanya Nabi teungoh neukalon-kalon nyan sempat neukalon saboh manok putéh. Bulée manok nyan cukup indah, cukup lagak. Nabi hawa geusabe-sabe neukalon manok nyan, neukalon nyan. Aneuk mata manok nyan geupeugét lé Allah daripada meuh nyang mirah. Gaki jih intan, cukup tari geupeugét lé Allah. Dan poh-poh sepertiga malam teuka teungoh-teungoh malam, imusu manok nyan. Meunoe cara imusu. Ya ayyuhal ghafilun. Uzkurullah. Ya ayyuhal ghafilun, wahai orang-orang yang lalai, ingat olehmu akan Allah. Ikheun lé manok nyan. Rupanya watée imusu manok nyan, isambot lé manok lam donya. Kontak ngon manok lam donya. Itu'on manok donya. Pat ikheun, "Ka suboh, eh." Nyan arti jih manok nyan ka ipeuingat geutanyoe cit, geutanyoe teungoh-teungoh beudôh seumayang suboh. Maladum meunoe, lawét nyoe hana imusu lé keu teungku, hana ikeu'uek lé keu manok, ka beuh. Ié donya pih ka beuh tabeudôh. Meunyoe nyan tabeudôh kon tiak seumayang, tiak tu'é lam bak u tadi. Kala lé manok. Ipeugah cit meunyoe teuka gob. Oh, yue bak u, eh. Ata na teurumoh manok lawét nyoe pih ka jujur. Maklum kalon-kalon lawét nyoe meunoe hana that lé musu manok. Uroe jih kan asai musu manok rumoh nyoe, rumoh nyan ka musu, musu. Rata musu. Manok nyoe hana musu lé deungon teungku, manok ka meutuka. Ka lawét nyoe ka peulara manok Australia tu. Ma manok Australia pane jih ku. Ente beungoh jih, "I love you and thank you now, Western you now." Hai bahasa droe, hai bahasa Inggris. Manok Australia. Dan tapuwoe manok-manok Arab, dan dia kayak beuet-beuet, dan macam tu, bok. Buka. Hana deungoe lé, ya. Geubeudôh Nabi geupeuék, geupeuék rab bak kayèe, geuba rab cabeueng. Rupanya geusunyueng jaroe malaikat, malaikat mukarrabun, malaikat nyang leubeh raya. Geucok Nabi Muhammad. Watèe geucok Nabi Muhammad, geupeuék, sab, geupeuék. Watèe geupeuék nyan Nabi geukalon u yup, geukalon Jibril ka tinggai. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, kenapa anda tidak ikut, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keunan tugaih malaikat laén. Kamoe 'oh noe sagai Muhammad, lôn hinoe sagai lôn preh." Geucok geupeuék laju. Hijab demi hijab, dinding penghalang demi dinding penghalang. Geupeuék meulapéh-lapéh, meulapéh-lapéh. Hana meuho lé, kon lé bak langét. Rupanya meureumpoklah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watèe meureumpok ngon Allah, Nabi neubri saleuem. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kebaikan, segala rahmat macam-macam, ya Allah, lillah, meuwoe keu Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Seujahteura di ateueh gata, hai Nabi, dan rahmat Lôn ateueh gata. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Seujahteura di ateueh kamoe, ya Allah, dan di ateueh hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah. Geukheun Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi Muhammad gata utusan Lôn. Geudeungoe lé para malaikat. Geubeudôh malaikat mandum, malaikat mukarrabun. Seuraya para malaikat neukheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neubleuh rahmat seujahteura keupada Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim, lagée ka neubleuh rahmat seujahteura keupada Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan keupada keuluwarganya, fil alamina innaka Hamidum Majid. Dalam alam nyoe, ya Allah, Engkau yang terpuji dan Engkau yang maha mulia. Sehingga nyoe mandum geurangkul jeuet lah keu rukun seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17, nyan nyoe ilham 17 watée. Nyan kon teungeut lam jaga tu. 17 watée seumayang. Limong watée karab hana ureuëng ka 17 droe. 17 rakaat limong, bék 17 watée hana lé igoe. Igoe meulimong watée pih na nyang ka lakée kureueng lé nyoe. Ka. Geutanyong lé Allah bak Nabi, "Muhammad, na Lôn ya Allah, seulaén meurumpok ngon Lôn, peue ata nyang leubeh seunang gata, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tidak ada satu pun yang lebih senang, ya Allah. Hana nyang leubeh seunang lôn seulaén meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah." "Muhammad, saat ini, detik ini, waktu meminta, minta Muhammad apa yang ingin kamu minta. Lakée Muhammad." Andai kata bak watée nyan Nabi Muhammad roh geukheun bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe neupulang keu lôn, sunggoh donya-donya geujok lé Allah," begitu cintanya Allah kepada Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hanya sipeue geulakée, "Ya Allah, satu saja permintaanku Muhammad, bék sipeue peue nyang peureulée lakée aju." "Ya Allah, sipeue mantong ya Allah." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droeneuh ya Allah, neubi ya Allah Tuhanku umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, supaya umat gata leubeh toe ngon lôn sabe-sabe jih peugah haba ngon lôn, dapat berkomunikasi dengan saya, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée." Ka keuh watée 50 watée Nabi geutueng laju, hana peugah sapeue, hana dawa-dawa. Keu lagée tanyoe, tanyoe sakabrat, lakée kureueng, tenit, lakée damah. Nabi hana peugah sapeue, ka keuh jih nyan. Geucok cit malaikat mukarrabun geupeutreun, geuphor bak Jibril, geucok Jibril geupeutreun, dari langét keutujoh geupeutreun keu langét keunam, langét keunam, langét keulimong, meurumpok lam Nabi Musa. Geutanyong Nabi Musa, "Muhammad, ka lheueh meurumpok ngon Allah?" "Ka," ji Musa. "Watée na keunang-keunangan oleh-oleh bak Allah?" "Seumayang." "Padum?" "Siuroe simalam 50 watée." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Mubuet, Muhammad. Nyang 50 watée, Muhammad, beukapatéh lôn rukok hai neumumpin. Peukara nyoe, umat lôn raya panyang ureuëng hai peubuet 50 watée." Umat Nabi Musa retak miet tison. Tison bina raya ureuëng laén. Lawan Holyfield. Meusi Tison taneuk peulawan awak Indonesia lawan Tison. Tina peutinju Indonesia lakée lawan Tison tiga ikeu Tison ka jeuet, barangkajan jeuet. Teutapi ateueh ring, ilakée kursi saboh Tison iduek ateueh kursi, ipeugah Tison, "Aku bi pre siblah boh reunde." Keuneuk éh nyan, napa deungoe kupeugah. Juri-juri Indonesia. Ipoh ju lewat Indonesia ka 10 boh, 11 boh reunde, itanyong Tison, "Ka seb, ka. Inoe giliran lôn." Ah, mumat bak juri. Itu haju tiga itu juri-juri ureuëng-ureuëng main luwa. Wari beng kuar biti kita bak jih lom. Meubapo ureuëng Indonesia luwa tu no tenaga. Contoh lôn peugah. Main bola biasa barosa Piala Euro. Piala Euro nyan meusti na awak Indonesia ka cukup carông awak Indonesia lakée keu laén main ngon Piala Dunia tiga. Lé isok bajée manusia, dumpeue ka siap, i grup-grup, trok keudeh pat main di Belanda. Ipeugah lé awak Belanda, "Awak kah inoe tukang cok-cok bola aun dah beuh." Hai pakai, jangankan keu pemain asli, keu pemain cadangan hai pakai. Meusti takarat, si talakée main, salah-salah ipulop lé awak Belanda, kon bola ipulop lam gon, ureuëng meusapat lé lam gon. Ieu lé keudeh, "Oh, ka ureuëng lom ilong ka." Ureuëng Indonesia sadub beu bola awak nyan ré, beu-beu. Neu-eu teuh bak tanyoe aneuk miet, rata-rata nyan. Aneuk miet. Adoe uroe teuk tajak ukeue, kana aneuk miet laén jidua boh saboh. Nyan-nyan tajak sigoe-goe keunan kalian, ijak ureueng inong sigoe-goe, baru tatanyong bak ureueng inong. Ah, nyoe soe sinyak? Geujaweueb, "Kon, ku abu sinyak lôn." Oh. Man keulebihan na geutanyoe ureueng Indonesia, ureueng-ureueng Islam, geutanyoe ureueng Indonesia, dan na keulebihan. Rak na keulebihan geutanyoe umat Muhammad, meunoe geutanyoe. Tajak tunggée utang lé ureueng rumoh. Tajak ureueng nyang tunggée utang di lakoh nyang tuho teujuli nyan, geuplueng geugrob lam ayôn, culok dok jula bah. Jak peurumoh geuyo-yo aju. Jak ureueng tunggée utang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na geuwoe Abu Sinyak ka?" "Hana geuwoe, ka 3 minggu hana geuwoe." Ijingeuk lé ureueng tunggée utang, "Nyan soe?" "Aneuk miet." "Raya that misée ka?" "Adak raya pih misée, aneuk miet ajaib saboh." Nyan lam leumong peurumoh geucok bidi ju saboh. Dah ka lakoe dalam. Bukan lé. Kon nyan aneuk peugah. Muhammad, beutapatéh lôn Muhammad. Umat gata ubeut-ubeut, beudôh Muhammad ilakée idin bak Allah. Geubeudôh, ya lakée kureueng Muhammad. Geubeudôh Nabi Muhammad geupike nyoe cit lagée Musa peugah. Geubeudôh geuék lom Nabi Muhammad keudeh jak meurumpok ngon Allah. Ya Allah, sekilas info dari Musa, ipeugah ngon 50, meukarat ya Allah, peue hana diskon lé. Am nyang meunan Muhammad teupeukureueng limong, ka kureueng limong. Beudôh Nabi Muhammad geutreun. Meurumpok lom Nabi Musa. Muhammad, kiban ka? Alhamdulillah Musa, ka na kureueng. Dum na kureueng? Limong Musa. Tinggai 25, mubuet Muhammad. Brat that mantong. Lam Muhammad. Keubeudôh Nabi geuék lom. Kureueng lé limong, geutreun lé lom, meurumpok lé lom Nabi Musa. Amanah Nabi Musa geuyue gisa lé lom. Sikureueng goe. Nabi geuék-ék treun. Gadôh abéh 45, tinggai limong. Geutreun lom Nabi sigoe teuk, geutanyong lé Nabi Musa, "Kiban ka Muhammad?" "Alhamdulillah Musa, ka brat that kureueng." "Dum na ka kureueng?" "45." "Tinggai limong." Muhammad, ék lom sigoe teuk. Hana jeuet lé Musa. Ngon manusia sikureueng goe, ngon lhée goe malée teupeulom ngon Allah Taala ka sikureueng goe, han kujeuet lé. Ék lom Muhammad sigoe teuk, han lé. Taék lom Muhammad, han lé. Nabi Musa 10 goe geuyue ék. Nyang keujeuet cerita-cerita meunan na ureueng nyang geupéh-péh pha. Alah, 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 sakét that. Peugah lé sigoe teuk. Ada meugeue sigoe teuk 10 goe, paih meusigoe na payah seumayang. Trok bak keunan tinggai. Ladôm na nyang peugah, ilôn nyoe rak nan seutuju rak Nabi Musa. Memang Nabi Muhammad kureueng paih nyang ka lagée nyan. Kan Nabi Muhammad kureueng paih bak gobnyan. Padahai cit gobnyan hana gét paih. Hadirin yang berbahagia, tetap walaupun Allah Taala nyan ban janji Allah, walaupun limong watée, tapi pahala tetap 50 hana neupeukureueng. Nabi Muhammad neulakée idin bak malaikat untuk geujak kalon syurga tiat. Neubeudôh neucok lé Jibril, neupeulop lam syurga, neukalon teuk nikmat syurga yang luar biasa, yang hana pernah terbayang dalam pandangan manusia, tidak pernah terdetik dalam jantung manusia, luar biasa. Sehingga lheueh neukalon nikmat syurga mandum, Nabi neulakée idin, neuteuntok tamong lam nuraka. Geupeutamong lam nuraka. Geukheun bak malaikat tukang jaga pintoe nuraka, "Malaikat jaga pintoe nuraka, tolong buka pintoe siat, na ureuëng keuneuk tamong, Muhammad." "Uma, hana peue, hana peue, Muhammad ka lheueh talakée idin bak Allah." "Oh, ka jeuet, sampai lôn tamong lôn-lôn nyoe." Keu pengawal, "Hana masalah." Geubeudôh Nabi geutreun, watée teubuka pintoe nuraka, ban kalon Nabi bak pintoe nuraka, apui ya trét, ya trét apui nuraka u likot. Nyan keulebihan tamong Nabi Muhammad, ya trép likot. Meunyoe geutanyoe beuna daha pintoe, meunyoe luwa. Waalaikumsalam. Galom takheun assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi Nabi Muhammad, ya trép apui likot. Geubeudôh Nabi keu gila. Nuraka meutingkat-tingkat, u miyueb nunggu, u miyueb keudeh. Sebab trok nuraka tujoh, syurga lapan. Meutingkat trok u miyueb keudeh. Nyan yub that-that nan tusoe geuatôi Tuhan. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah. Miyueb that-that ideh. Nyan miyueb that lam nuraka bak lapéh nyang phon that-that ideh, nyan awak rayeuk lah dalam. Bangun. Ai Fir'aun. Alheuh nyan Namrud, Fir'aun raja zalim, Namrud awak jimat Tuhan. Karun, ureuëng nyang sombong deungon harta. Alheuh nyan Abu Lahab, nyang ureuëng benci keu agama, pendusta agama. Abu Jahal, ureuëng-ureuëng penghina agama. Nyan awaknyan geususon yub. Suson. Alheuh sampéng awaknyan nyang seide ngon awaknyan, seprofesi. Meusi Fir'aun. Nyan Fir'aun ureuëng penguasa zalim. Zalim kepada rakyat, tukang perah rakyat. Nyan penguasa-penguasa zalim lam donya geupeuéh sampéng Fir'aun. Ha, geupeugah bak Fir'aun, "Ha, nyoe adék ipar keuh. Ha, nyoe ya Aceh tinggai. Saban profesi ngon kah. Tukang korupsi jih." Ha, geupeugah bak raja geutanyoe, "Ha, nyoe Bang Un. Ha, wawa beuh, ha, wawa beuh, pakai-pakai." Itu yang pertama. Alheuh nyan Namrud. Namrud awak timbak Tuhan. Keu Tuhan benci. Nyan ureuëng nyang benci keu Tuhan, ureuëng nyang melanggar dengan hukum Allah. Geupeuéh sampéng Namrud. Ah, nyoe Bang Namrud. Ah, meunyoe nyoe Namrud kah tujoh rut. Ah, peuéh sampéng. Alheuh nyan Salam. Karun. Karun awak tikabo ngon harta. Ureuëng-ureuëng kaya nyang sombong. Uroe nyoe mentang-mentang dia punya perusahaan, dia punya mobil mewah, jih kaya, aneuk ikai kirém u luwa nanggroe, sombong ngon ureuëng gasien. Nyan sampéng Karun geupeuéh. Geupeugah, "Nyoe Bang Karun." Apa? Nyoe Bang Karun. Mana-mana lah. Alheuh nyan awak benci keu agama lam donya, musoh pesantren, musoh ulama-ulama, musoh teungku-teungku. Itu termasuk kawan dekat Abu Lahab. Peuéh Abu Lahab, nyoe Bang Lahab. Mas John Lahab. Nyoe kah saban jih profesi. Gob seumayang di peudeh beuet meusuboh ka peugah ka mengganggu. Mengganggu ureuëng éh, moto bak jalan mah hana. Ka peugah mengganggu, nam kadang bak jalan ka seutôt moto dum gob teungoh éh. Hana, tapi asai ikut hutip bak meulasah ka peugah mengganggu orang tidur, yue peulon tip-tip. Nyoe saboh profesi. Nyoe Abu keu Abu Lahab ikah. Nah, wa, wa, ka eu, hi, hi, keu saban dua. Subhanallah. Di watée nyan baru gatu, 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 kafé-kafé laén, sehingga macam-macam model gatu. Nyan tu, watée geukalon di Nabi lam nuraka nyan macam bentuk. Na ureuëng inong nyang geugantung bak ôk lé Allah teungoh geusiksa geuadeueb luar biasa. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Kenapa di situ harus digantungkan?" "Muhammad, itulah yang membuka auratnya, yang peuleumah-peuleumah ôk." Ureuëng inong teungoh geuseumayang, ôk deuh sineuk keunoe ukeue dan bateue seumayang. Bah tu kan aurat. Peue lom nyang ka geupeuleumah rebonding dan sebagainya. Atau ureuëng inong, "Teungku, na pertanyaan bacut." "Kiban?" "Meusti takoh ôk jeuet, Teungku?" "Koh hana salah. Meunyoe salah bacut, peuleumah. Meusti ureuëng na ôk trok gaki geupeuleumah, saban cit. Ôk paneuk geupeuleumah, saban cit. Mangkoh jeuet, Teungku?" "Jeuet." "Meunyoe lé takoh hana tapeuleumah?" "Ah, nyan keu bak peuleumah nyan jeuet." "Meunyoe jeuet takoh hana tapeuleumah, saban tapeuleumah." "Bunoe Teungku peugah han jeuet." Tapeuleumah bak lakoe teuh. Takoh ju bupaneuk, keudeh takoh. Takoh bupaneuk, tasôk bajèe paneuk, ilèe bupaneuk, teuh malam, tôp kama, tadong ikeue lakoe tumpang keuieng. Bang, ci neueu lôn soe hi, Bang. Berarti lé lakoe, bak lakoe, teuh ku bak bokir bacut gata hi Ronaldo. Buka. Ah, buka lé. Nabi neutrön lom. Neutrön lom neukalon ureueng inong nyang teusét lidah, lidah panyang that-that, ka mupalét u likot, mupalét meuputa bak takue. Aki nyang meulipat, meuranté lom. Subhanallah, azabnya sangat pedih, sangat berat. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Itu kenapa Jibril lidahnya sampai keluar menjulur, sampai terikat terpalit-palit ke lehernya?" "Muhammad, itu wanita yang selalu meminta ditalakkan pada suaminya." Ureueng inong lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Hana peue-peue ka lakèe taleuek. Neutaleuek keudeh lom. Ngon aneuk neutaleuek keudeh. Sampai nyan ya, Pak. Nyan keuh ureueng inong nyan, subhanallah. Luar biasa. Nabi neukalon lom na ureueng inong. Lakèe meu'ah mi, geugantung bak payudara. Inan juga geugantung. "Eh, Jibril, kenapa di situ digantungkan?" "Muhammad, nyan ureueng inong nyang han tem bi di aneuk. Padahal susunya ada, ié susu na, tapi han ibi." Teuka tanyong pakon hana neubi di, alah, nungku takot hana montok lé, subhanallah. Nek tanyoe 17, tanyoe 18 ngon lakoe geubi di. Hana. Akhé biasa. Bukai lé. Hana deungoe lé. Le lom azeueb-azeueb nyang laén nyang mungken han teuseumpat taceurita, insya Allah bak laén teuma tapeugah kiban kisah lam nuraka nyang cukup brat lom. Le lom teuma geutanyong di ureueng inong, "Teungku, beuôt lôn tanyong, Teungku. Padahai ureueng agam hana lam nuraka?" Dum. Ureueng agam pih hana kureueng barang. Ureueng agam nyang that nyang leubeh ramé lam nuraka. Nyoe ingat, ureueng agam nyang paleng ramé lam nuraka, ureueng agam dayus. Toh ureueng agam dayus? Ureueng agam yang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Peurumoh hana seumayang, hantom peureunah geupeugah peurumoh, hantom peureunah geuyue seumayang peurumoh, peurumoh hantom ijak bak peungajian, hantom geuyue. Aneuk jisôk siluweue keutat, pat peurumoh ka jisôk siluweue keutat, pakaian terbuka aurat, hantom peureunah geucegah. Nyoe dum, neukalon di inoe, di Aceh rab umum lagèe nyan. Lakèe meu'ah, kadang haji ka lheueh tajak trok meulhèe geuh, aneuk teuh lagèe nyan. Aneuk Teungku Haji, malèe Teungku Haji laén gara-gara aneuk nyan. Hana tanyong Teungku Haji na lam nuraka Teungku, hana kureueng barang. Lakèe meu'ah. Sabab nyoe tapeugah asai ka haji gohlom teuntèe asai ka tamajak haji nyan tamong syeuruga gohlom. Mandum jak haji. Bintang-bintang filem mandum jak haji neukalon. Tapi iwoe haji nyang buet ngon bor, bagian bor lom haji. Adak mendeh kai tuka barokat ngon bor lewat nyoe plaster-plaster mantong. Nyoe barokat papeue lhèe inci bor, jinoe tujoh lapéh tanoh bor. Ibu hajah ngon bor. Ma modelnya sini pikir tiga, tamong syeuruga. Mana jak tamong syeuruga, habéh hancô syeuruga goe bor lé jih. Ih, lam nuraka deh. Wur, bagian bor, iya awak nyang ka grah mandum. Nyoe geuyue lôn peugah bunoe, gohlom teuntèe ban ka haji ka tamong syeuruga. Memang jak haji beurangkat haji. Tapi bukan mudah-mudah untuk mendapatkan syurga milik Allah. Mahal harganya syurga. Sehingga lheueh neukalon mandum nyan Nabi, neuklik Nabi. Neubeudôh Nabi neutrön, watèe neutrön Nabi, sehingga Nabi duduek bak pintoe masjid, tahe Nabi teuingat geukiban cara kupeugah bak ureueng, peristiwa nyoe sangat luar biasa. Teungoh-teungoh neuduek Nabi meulewat Abu Jahal. Lewat Abu Jahal geuh Nabi Muhammad, tahe that geunang Muhammad. Tahe that lagèe na lumpoe mangat saboh. Mangat ni. Abu, neupiôh siat. Nyoe cit cukup brat, that, brat that mangat. Kata Muhammad, beuklam, lôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, geukirém malaikat, na burak dan sebagainya, geuceurita sampai trok ceurita u langét. Abu Jahal geudeungoe watèe bak peugah u langét, geukhém Abu Jahal geutak raya. Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, bak lôn ka jeuet peugah, bak ureueng laén ka jeuet?" Beutôi Nabi, meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureueng laén sang leubeh barang. Ulak barang lôn jeuet peugah. Ah, Muhammad, Meunyoe ka jeuet kapreh Muhammad, inoe kuak peuhôi ureuëng mandum. Kuak pakat ureuëng mandum bena kuhôi sapat keunoe jeuet. Oh jeuet. Keu Nabi ka paih dah. Geubeudôh Abu Jahal meugiak hôi teuh ureuëng. Man cara hôi ureuëng keu macam-macam. Meunyoe jameun cara peusapat ureuëng ngon tambo. Nan tu'oh tambo? Tambo kulét leumo geuikat bak iboh. Kon bak iboh dudoe. Geukoh bak iboh geupeuruhu. Barô geupeugöt. Nyoe bak iboh dudoe payah masu. Lawét kana droe minyeuk, tem minyeuk, geuikat bak tem minyeuk, geupeuduek bak meulasah, geupék. Tambo hai meusu, tambo jameun. Geupék tambo. Pam jinoe kan geupeugah pengumuman. Pengumuman! Teubiet mandum! Muhammad nyang baroekon hantom tadeungoe simeungeut. Muhammad baroekon hantom jimeusulet. Kali nyoe akai meusulet. Bunoe beungoh, kuoh manok, muka keulai dah, kèe lom isai beungoh. Teubiet ureueng mandum. Geujak deungoe pat sulet Nabi Muhammad, sabab Nabi Muhammad hantom sulet. Ata nyang aneh-aneh ka meuheueh jak deungoe lé ureueng. Teubiet ureueng mandum. Watèe teubiet ureueng mandum, geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ci ék ateueh batèe nyan Muhammad, ci dong, ci peugah lagèe ka peugah bak lôn." Geuék Nabi Muhammad, geudong, "Saudara-saudara, lôn beukam Isra dan Mi'raj macam cerita." Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, hôi lé. Meunyoe cerita barangkasoe jeuet. Ilôn leubeh banyak jeuet kucerita, tapi malam nyoe Muhammad, uroe nyoe Muhammad, nyang peunteng bukti. Meunyoe gata na teuh ulangèe, cuba aki uneun siblah." Geubeuet Nabi. "Cuba aki wie siblah teuk, aki uneun bèk beutreun-beutreun." Oh, hanjeuet lah, Abu, kiban tabeuet ban dua blah. Meunyoe hanjeuet kabeuet sijingkai bak kadang nyan Muhammad, rana sikai ulangèe. Ilôn meunyoe nyan cerita Muhammad, jangankan ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe. Geubeudôh Abu Jahal geuwoe. Rupanya ramé cit nyang seutôt-seutôt geuh nyan. Pike lé ureueng laén, beutôi, cocok. Beudôh jak woe teuh. Rupanya na ureueng nyang batat sidroe geujak tanyong Muhammad, nyoe geuh ka peugah. Geutanyong Nabi meunyoe kon neujak neuk tanyong bak Abu Bakar lé. Geubeudôh ureueng nyan geujak bak rumoh Abu Bakar, geujak tok pintoe. "Abu Bakar! Abu Bakar!" Buka pintoe lé Abu Bakar. "Ada apa, Pak?" "Oh, ma Abu Bakar. Cukup hayeue keujadian." "Pada apa?" "Muhammad ka ipeungeut kamoe ubé nyan." "Kek, pada ngon?" "Ipeugah lé Muhammad, jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju." "Beutôi," geutanyong lé Abu Bakar. Kan ka deungoe ilèe, kalau habéh cerita ka beutôi ka. Ipeugah lé Muhammad, ji Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju, beutôi ka. Ka deungoe ilèe. Ipeugah lé Muhammad, jibeuklam keupada Allah sampai, beutôi. Keu lé ureueng nyan hana teuma cerita apa. Geubeudôh geujak bak Nabi Muhammad. Geutanyong Nabi Muhammad, ka lheueh tanyong bak Abu Bakar, "Ka Muhammad." Kiban jawaban Abu Bakar? Brat jih mumang ngon kah Muhammad. Galom tacerita ka beutôi. Dam deh deungoe lé cerita beutôi leubeh kheun. Nyang keujeuet Nabi geubri geularan keu Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Apa Siddiq? Orang yang membenarkan. Geukheun lé Abu Bakar, ilôn leubeh bak nyan meunyoe Muhammad cerita teutap kupatéh. Geukheun Nabi meunyoe hana patéh sipak, meunyoe kureueng yakin, neujak bak Saidina Ali keudeh keuputosan. Iga nyan geupatéh geujak keudeh. Di para sahabat ka abéh trok keunoe, Abu Bakar ka trok, Utsman ka trok, Umar, nyang galak trok Saidina Ali. Geubeudôh geujak. Trok keudeh bak rumoh Saidina Ali, geutok-tok pintoe. "Ali! Ali!" Buka pintoe Saidina Ali. "Ada apa, Pak?" "Bunoe Ali. Di Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Kiban ipeungeut?" "Ipeugah jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga ék u langèt meurumpok ngon Allah. Wajéb seumayang siuroe simalam 50 watèe sehingga teujadi nego ngon Allah. Na lakèe kureueng tinggai limong watèe. Wajéb keu tanyoe dan wajéb keu jih. Mandum payah taseumayang. Teuma meunurot kah kiban Ali?" Tanyong Saidina Ali, "Nyan cerita Muhammad." "Nyoe Ali. Man bak ureueng laén na pernah deungoe kah?" "Ka lôn tanyong bak Abu Bakar." "Kiban jawaban?" "Oh, padahai Abu Bakar mumang ngon Muhammad. Teungoh tacerita beutôi, beutôi, beutôi sabe." "Mai droeneuh hana neupatéh?" "Ah, hana kupatéh Ali, hai keubeutulan bak kah." "Ami meunan neupreh lé siat." Geubeudôh Saidina Ali, geutamong dalam geucok peudeueng. Sipak kalon keudeh siat, geuputa keu keudeh. Buam, geutak putôh takue. Geucok ulèe, geuleumbang lambông ju luwa. Nyan keuputosan, Pak. Ka keuh para sahabat ka preh-preh, ha, ureueng nyang mita keuputosan hana wa-wa. Geubeudôh geujak ramé-ramé bak rumoh Saidina Ali, trok bak pintoe pageue geukalon. Teupeu ulèe ka meuteue-teue. Rupanya na ureueng muphom bahasa Indonesia di dalam kawan. "Eh, eh, orang ini yang datang yang mencari keputusan, kenapa diputusin?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Hai, Muhammad jih soe lé?" "Eh, Muhammad nyan kan Rasulullah." "Dub Rasulullah hai patéh," kheun Saidina Ali. "Dub Rasul utusan Allah hai patéh. Pulang-pulang hana utusan meusidroe nyang keujang keuputusan." Geupike lé sahabat, "Nyoe cit." Dub Nabi hai patéh. Nyang keujeuet meunyoe malam nyoe dub noe ka teuceurita hana patéh, na doa peugah lé. Nyang lagèe nyang keuputusan tacok parang, tatak mandum mulut. Hadirin yang berbahagia, bukan lé meunyoe tapeugah panyang-panyang, ternyata watèe lah yang tidak mengizinkan. Lé watèe kesempatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang, leubeh dan kurang dan dua lakèe maaf. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.